Zekaria bung 6. Kangtalai leh sakol muhna. Huchiin ka dak nawn a, ngaiin, tang nih kikal akipanin kangtalai li a hong paikhia ua, huai tangte dal tang ahi uhi. Kangtalai khatin sakol san a nei ua, kangtalai nihin sakol vom, kangtalai thumin sakol ngou, kangtalai lina in sakol puang hat a nei uhi. Huan kei hon houpih angel ka dong a, a kiangah, Hiaite bang ahi ua, ka toupa? ka chi hi. Angelin a hon dawng a, ka kiangah, Hiaite van huihte lite, leitung pumpi Toupa maa va ding khin a paikhiate ahi uh. Sakol vomte omna kangtalai mallam gamah a paikhia ua, amau zuiin a ngoute tumlamah a pawtkhia ua, a puangte simlam zuanin a pawtkhia uhi. Huan sakolte a paikhia ua, lei kantanin a vialvak theihna ding uh a ngak lai uhi. Aman, Hiai akipan pai unla, lei kantanin vialvak un, a chi a. Huchiin lei kantanin a vialvak uhi. Huchiin a hon sam a, ka kiangah thu a gen a, Ngaiin, mallam gam zuana paiten mallam gamah ka kha a khawlsak ta uh, chiin a chi uh, a chi hi. Siampulian Joshua lallukhuk khuksakna. Huan ka kiangah Toupa thu a hong tung hi. Babulon akipan saltang hong pai Heldai, Tobijah leh Jedaiah apan thilpiak lain a ni mahin pai inla, Zephaniah tapa Josiah inn ah lutin, ahi, amau akipan dangka leh dangkaeng la inla, kumpi lukhu bawlin, Jehozadak tapa Joshua siampulian pen luzangah khusakin, huan a kiangah thu gen inla, huchibang a sepaihte Toupan a chi, Ngaiin, mi a min ka hiang a mun akipan a hong ka khe ding a, aman Toupa temple a lam ding hi. Aman Toupa temple a lam ding a, thupina silhsakin a om ding a, a laltutphah tungah a tu dia, vai a hawm ding, a laltutphah tungah siampu ahi ding. Huchiin amau gel kikalah lemna thuhilhna a om ding hi. Kumpi lallukhute Helem, Tobijah, Jedaiah leh Zephaniah tapa Hen kiangah Toupa temple a theihgigena dingin a om ding uhi. Huan gamlapia omte a hong pai ding ua, Toupa temple a hong lampih ding ua, huchiin sepaihte Toupan na kianga kei hon sawl ahi chih na thei ding hi. Huchiin hiai a hong tung ding, Toupa na Pathian aw pilvang taka na man uleh, a chi, chiin.